1, 2, 3. Sige, sige, ya. Dool. Dool ah. Left. 1, 2, 3. Okay. Eh, makaligo. Sige, next. Ya. Oh. Sunod, sunod. Walay manudlo ha? Walay manudlo. Sige. Next player. Next. Sige ito. Kana, walay pabasa din ng cons. Wala. Ay mo ah. Sige. Left or right? Left or right? Left, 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 left. Ah! Happy San Juan calls. Sige, next player. Sige. Sige. Oo, 4 man na. 2 man na. Parehara man na siya. Na, huy, ginuko ka macho, Diyos ko Lord, tabang. Iro na lang, Diyo mo, aw-aw, aniron, patay. Sige. Kabo, ya, kabo. Kabo. Sige. What? Wala eh. Ha? Sige. Left or right? Yeah! So, lamig ang tubig. Sige, next. Next. So, ang katong kuan, pwede na, itong humana o kuan, prepare na para pwede na mo maligo katong humana. Next. Sige. Sige. Sige na. Asang asawa. Te, ayaw panulod dati ha. Ginukulod. Apilong ka. Sige. Maapil juga te. Kung ang imo kita na sa insakto, ikaw dyan ako mubo at tubig. Isa man. Tado na lang ka. Sige. Sige. Cut. Left or right? Left, right. Right. Sige, next. Next. Ikaw na lang. Ayaw ka naglo ha? Ikaw di bubo ka na ko karon ha? Ikaw na lang. Ikaw na lang, malamig. Sino ba? Okay. Ikaw na lang, malamig. Aligo malig dagat. Ah, May sanina isan. Sige. Kinsa tong nabubuan tagay isa ka kabo. Tagay kanang isa ka kabo katong nabubuan. Ang nabubuan. Wala inyong prize para dili gansi. Okay. 1, 2, 3. Left or right? Right. Patay! Kuha atong kabo. Next. Next. Long choice. So, maligo mo na namoy kabo. Ipadayon na yung pagkaligo kana namoy kabo. Sige. Gang. Ano diri ayo da pagdo. Tuduan mo lang. Ha? Linguon ta ka. Sige, left or right? Right. Wow! Next. Giha. Sige. Isa ning anak.
Oh, sige. Ala, ayaw mo din ha. Hawak mo dira. Ay, sige, hawak. Hawak. Wala mo coaching. Sige ha. Ready na ka maligo kang. Sige, left or right? Left. Left daw. Left. Hala! Hala! Naligo. Mag-ama gidain mo, Cons. Kabo, nakay kabo. Nakay kabo. Yay! Ah, susto na pud. Diyos ko Lord. Basta ka ni siya mo yung arangkada. Grabe ra kay mo naong ganiyaya. Imo jung naong ako nakitaan niya nga mura jud kog mamatay kinatawa. Mura jud kog Mickey Mouse gimumo kaniha. Sige. Ha? Ready na ka? Sige. Left or right? Left. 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 Ah. Nakabugas. Sige, next. Next. Left or right? Right. Right. Right on the go. Bang! Ligo. Naguna siya right. Right. Gidi ay. Nakay kabo gang. Nakay kabo. Sige. Next. Next. Baby, left or right? Left down. Left, left. Ah! Naluoy. Ay, kinakos. Oh, no! Sige. Sige, next. Sige. Left or right? Left. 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 Ah! Oh, now. No. Yay! Sige. Kani. Akong pinakakusgang amigo. Wow, ligo ko na makadaan. Sige, mapili ka ha, left or right? Oh, pili ka ha, left or right ha? Sige. Oh, sige. Sige. Left or right? Left ba? Ayaw lingi. Dili mong naong. Sige. Sige. Ayaw lingi ha, paabota ang maabot nga premyo sa imong atubangan. Sige, ayaw lingi. Diri ka lang taw. Diri. Kani left, kani ang right. Sa right ni ay mic, kani ang left. Sige. Pili ka, left or right. Oh, wala o tuo. Sige, wala o tuo. So, right. Right lang dipili. Right. Ikantaw gid siya. Oh, nakabugas. Next. Wala na? Dali gan. Sige na. Dali. Oh, kani. Diyos ko Lord. Sige. Sir, left or right? Left. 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 Sige, next. Ano to? Dali. Daghan pang bugas. Apat na lang. Doon na lang kakuan. So, mapurusi dito sa 5 kilos.
Left or right? Right. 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 Oh, ow. Next. Next. Kairos. Kung saan makadiha? Ha? Oh, siya. Imong partner. No, dili na pwede. Oh. Cellphone. Walay mabasa. Oh. Dili pwede magdili-dili. Ligoon ta mo tanan, walay makuha. Left or right? Ha? Left. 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 Ay mong kabo dito, paa. Paa mong kabo. Di, ligo lang sa. Oh, sunod. Isa pa. Oh, kani. Arang ka na dahil mo kay sus. Panalagsa na ni. Sige. Laban. Dagan. Laban. Left or right? Right. Right. Kaya ng kabo. Sige, next. Next. Oh, mga anak ninyo. Bana, asawa. Sa barangay coordinators. Oh, kani. Diyos ko Lord. Pinakakusgan akong amigo. Mabasa ang Hawaiian. Suoton pa na ito na ini dinner. Oh, paghubo. Diyos ko Lord. Dali na ito makita yung pagkahidin ko. Wow! Oh! Sige. Sige ya. Laban o dagan? Laban. Left or right? Right. Sa left, left, left. Basta hukasan di ay dili ka kaligo. Sige, next. Ah, na-challenger si Kuan. Kapitan. Iya. Sige. Sige gang. Left or right? Right. Right. Next. Kabugang, kuhay mo ang kuan. Consolation prize. Yeah. So last na siya. Dayon, 5 kilos ta. Sige. Sige gang. Ready na? Okay. Left or right? Left. Left. Oh, ah. Okay.